Olá, ha'u avó Lafaek. Imi hotu di'ak ka lae? Kontente bele hasoru malu fali ho ita-boot sira iha loron ohin. Ohin loron ita sei halo diskusaun kona-ba imunizasaun ba labarik sira. Imunizasaun ba labarik nu'udar seksaun dahaat husi pakote Família Saudável, Família Kontente. Olá, avó. Ami hakarak husu avó nia konsellu kona-ba imunizasaun. Tuir avó nia hanoin, ami tenke lori duni ami-nia oan sira ba fasilidade saúde atu hetan imunizasaun? Karik ita-boot sira koñese hela ha'u, tanba durante ne'e ha'u mak promove maka'as kona-ba imunizasaun ba labarik sira. Inan-aman iha obrigasaun atu lori oan sira ba fasilidade saúde hodi hetan imunizasaun, tanba imunizasaun hanesan lutu ne'ebé bele fó protesaun ba labarik sira atu kontra moras ne'ebé bele ameasa sira-nia moris. Tan ne'e, inan-aman tenke asegura katak oan sira sei hetan imunizasaun tuir oráriu nasionál. Bainhira de'it mak ita bele lori labarik sira ba fasilidade saúde atu hetan imunizasaun? Ita-nia Ministériu Saúde iha ona oráriu nasionál kona-ba imunizasaun ba labarik. Oráriu ne'e klaru loos, tanba inklui mós labarik nia idade atu hetan imunizasaun. Oráriu imunizasaun nasionál mak hanesan tuirmai ne'e. Hafoin bebé moris, iha oras 24 nia laran, bebé tenke hetan imunizasaun hepatitis B. Iha tempu ne'ebé hanesan, bebé mós tenke hetan imunizasaun BCG ho OPV 0. Bainhira bebé halo ona semana 6, nia tenke hetan imunizasaun OPV 1 ho Penta 1. Iha semana 10, nia tenke hetan imunizasaun OPV 2 ho Penta 2. Iha semana 14, nia tenke hetan imunizasaun OPV 3, Penta 3 ho IPV. Iha fulan 9, nia tenke hetan imunizasaun sarampu, rubéola. Bainhira labarik halo ona tinan 1 fulan 6, nia tenke hetan imunizasaun DPT 4 ho sarampu rubéola. No iha tinan 6, nia tenke hetan imunizasaun DT. Labarik presiza hetan imunizasaun dala lima molok tinan 1, dala ida iha tinan 1 fulan 6, no dala ikus iha tinan 6. Tansá mak labarik sira presiza hetan imunizasaun? Labarik sira presiza hetan imunizasaun tanba imunizasaun ne'e importante atu proteje ita-boot nia oan sira husi moras ne'ebé bele halo mate, inklui pólio no sarampu. Protesaun sedu importante tebes atu kontra moras balu ne'ebé perigozu no bele halo mate labarik. Labarik ne'ebé la hetan imunizasaun iha posibilidade boot atu moras, aleijadu permanente ka malnutrisaun, no iha posibilidade sei mate. Imunizasaun ba labarik importante tebes iha tinan dahuluk no iha tinan daruak. Kada labarik tenke kompleta imunizasaun ne'ebé rekomenda ona. Inan-aman ka ema ne'ebé kuidadu labarik tenke asegura katak labarik hetan imunizasaun hotu-hotu tuir oráriu imunizasaun nasionál antes nia halo tinan 1. Imunizasaun sei proteje labarik sira husi moras ne'ebé bele halo mate, inklui pólio no sarampu. Moras saida de'it mak bele prevene husi imunizasaun? Iha moras infesaun barak mak bele prevene liuhusi imunizasaun, hanesan tuberkuloze ka meia-raan, bele prevene ho imunizasaun BCG. Difteria, tétanus no pertussis bele prevene ho imunizasaun pentavalent, DPT 1 to'o 3. Pólio bele prevene ho IPV no OPV. Haemophilus influenza tipu B bele prevene ho imunizasaun Hib no pentavalent 1 to'o 3. Sarampu Bele prevene ho imunizasaun vasina kontein sarampu. Rubela, bele prevene ho imunizasaun vasina kontein rubela. Hepatitis B, bele prevene ho imunizasaun hepatitis B iha oras 24 nia laran, hafoin bebé moris no pentavalen ida to'o tolu. Imunizasaun bele prevene moras infesaun oioin, hanesan meia-raan, hepatitis B, rubela no seluk-seluk tan. Moras sarampu ne'e mak moras oinsá ne'e? Moras ida-ne'e akontese iha ami-nia komunidade ka? Moras sarampu nu'udar moras ne'ebé akontese tanba vírus. No moras ne'e bele da'et lalais liu. Moras sarampu da'et husi ema ba ema liuhusi anin, bainhira ema ne'ebé infetadu fani ka me'ar. Sintoma husi moras sarampu mak isin-manas, mosu kafuak ki'ik mean iha isin-lolon, me'ar, inus-been no matan-mean. Komplikasaun ba moras sarampu mak hanesan tuirmai: infesaun iha kakutak ka ensefalitis, diarreia, infesaun iha tilun, pneumonia, matan-delek, ka bele halo mate. Prevene moras sarampu liuhusi vasinasaun sarampu rubela doze rua ba bebé iha fulan 9, no ba labarik iha tinan 1 fulan 6. Oinsá ho moras rubela? Moras rubela mós akontese tanba vírus no da'et lalais loos. Bainhira vírus ida-ne'e ataka inan isin-rua, bele estraga bebé. Kuaze 90% iha oportunidade atu afeta ba bebé iha kanotak. Vírus ne'e da'et husi ema ba ema liuhusi anin, bainhira ema ne'ebé infetadu fani ka me'ar. Sintoma husi moras rubela: isin-manas natoon, ho temperatura grau 37 to'o 38. Matan-mean, kakorok bubuk, kafuak mean, sikun moras no toos. Ba labarik sira ne'ebé moris husi inan ne'ebé hetan ona moras, bele hetan moras fuan, matan malahuk ka katarak, no tilun diuk. Komplikasaun husi moras rubela mak infesaun iha kakutak ka ensefalitis, diarreia, infesaun iha tilun, pneumonia, matan-delek, ka mate. Se inan isin-rua hela, bebé bele abortu, mate ka sai beik ka atrazu mentál, no problema iha fuan ka kakutak. Prevene moras rubela liuhusi vasinasaun sarampu rubela doze rua ba bebé iha fulan 9, no ba labarik iha tinan 1 fulan 6. Saida de'it mak ami presiza hatene kona-ba moras pólio? Moras pólio ne'e perigu tebes ba labarik, no bele halo labarik aleija permanente. Moras pólio ne'e akontese tanba vírus ne'ebé da'et lalais. Vírus ne'e da'et liuhusi fo'er boot ka liur boot ne'ebé tama ba ibun. Sintoma husi moras pólio mak isin-manas, ulun no kakorok moras. Komplikasaun ba moras pólio mak tuirmai ne'e: aleijadu, ka hanesan liman ka ain sai mamar, no bele halo kleur iha nia moris tomak, no bele halo mate. Bainhira vírus ne'e ataka ona iha sélula ruin kotuk, ne'e bele hamosu aleijadu. Atu prevene moras pólio, labarik sira presiza hetan vasinasaun OPV doze haat, bainhira moris, iha semana 6, semana 10, no semana 14. No mós Vasinasaun IPV doze ida iha semana 14. Ami mós rona kona-ba moras hepatitis B. Moras ida-ne'e moras saida? Hepatitis B nu'udar moras ne'ebé akontese tanba vírus ne'ebé ataka ita-nia aten. Labarik sira ne'ebé hetan moras ne'e husi sira-nia inan bele sofre moras aten króniku. Hepatitis B bele dait husi ema ne'ebé moras, bainhira kontaktu raan ka líkidu seluk husi isin, liuhusi relasaun seksuál, injesaun, no transfuzaun raan ne'ebé la seguru. Ema ne'ebé hetan hepatitis B sei hatudu sintoma hanesan tuirmai: kolen, laran-sa'e, muta, kabun moras, isin sai kinur. Ba ema ne'ebé moras hepatitis B króniku, mosu sinál ne'ebé relasiona ho falla iha aten nian. Komplikasaun husi moras hepatitis B mak hanesan kankru aten no bele halo mate. Atu prevene hepatitis B, presiza vasinasaun hepatitis B doze ida bainhira bebé foin moris. Vasinasaun pentavalente doze tolu iha semana 6, semana 10 no semana 14. Saida mak moras Haemophilus influenzae tipu B ka Hib? Hib nu'udar moras ne'ebé akontese tanba baktéria. No dala barak hetan iha labarik sira-nia inus no kakorok. Moras ne'e dait husi ema ba ema liuhusi anin bainhira ema ne'ebé infetadu fani kamear. Sintoma ba ema ne'ebé hetan moras Hib mak hanesan tuirmai: pneumonia, isin manas, me'ar, bee doko, iis boot, no retrasaun iha hirus-matan. Meninjitis, isin manas, ulun moras, sensivel ba naroman, no kakorok sai toos. Komplikasaun husi moras Hib mak hanesan: bele hamosu pneumonia no meninjitis, aleijadu neurolójiku permanente, inklui estraga kakutak, tilun-diuk, no bele halo atrazu mentál. Prevene moras Hib liuhusi vasinasaun pentavalente doze tolu ba bebé iha semana 6, semana 10, no semana 14. Oinsá ho moras tuberkuloze? Moras tuberkuloze nu'udar moras ne'ebé akontese tanba baktéria no dait ho lalais. Tuberkuloze dait husi ema ba ema liuhusi anin bainhira ema infetadu fani kamear. Dala ruma ema balu hetan moras ne'e maibé la dezenvolve sintoma. Bainhira ema ne'e la hatudu sintoma, nia sei la dait moras ba ema seluk. Ema ne'ebé moras tuberkuloze sei hatudu sintoma hanesan tuirmai: isin sai fraku, isin tun, isin manas, kosar iha tempu kalan, sintoma tuberkuloze pulmaun, me'ar la para, dala ruma kahur ho raan, no hirus-matan moras. Tuberkuloze bele ataka parte isin sira seluk, la'ós de'it pulmaun. Ba labarik, ne'e bele kauza tuberkuloze meninjitis no tuberkuloze miliár ka moras grave. Komplikasaun husi moras tuberkuloze mak hanesan: atakasaun iha pulmaun, ruin fukun no mós kakutak, aleijadu no bele halo mate. Atu prevene moras tuberkuloze, presiza vasinasaun BCG doze ida ba bebé hafoin bebé moris. Saida mak moras difteria? Difteria nu'udar moras ne'ebé akontese tanba baktéria ne'ebé dait husi ema ba ema liuhusi anin, bainhira ema ne'ebé infetadu fani kamear. Sintoma ne'ebé sei hatudu husi ema moras ho difteria mak: kakorok moras, la iha vontade han, no isin manas natoon. Komplikasaun husi moras difteria mak hanesan: tensaun la normál, válvula no múskulu fuan nian sai bubu, falla iha fuan, bele halo mate. Moras difteria bele prevene liuhusi vasinasaun pentavalent, doze tolu ba bebé iha semana 6, semana 10, no semana 14. No mós, vasinasaun DPT doze ida iha tinan ida fulan 6, no vasinasaun DT doze ida ba labarik tinan 6. Oinsá ami bele hatene kona-ba moras pertusis? Moras pertusis nu'udar moras ne'ebé akontese tanba baktéria, no dait lalais liu. No dala barak sai epidemia. Ne'e moras ne'ebé kona iha dalan respiratóriu nian. Moras ida-ne'e dait husi ema ba ema liuhusi anin, bainhira ema ne'ebé infetadu fani kamear. Ema ne'ebé hetan moras pertusis sei hatudu sintoma hanesan tuirmai: isin manas, inus-been, matan-been nakonu, fani, mear neineik no mear lalais. Labarik ki'ik nia isin bele sai azúl, tanba oksijéniu menus iha kakutak. Dala barak, mear akompaña ho muta. Komplikasaun husi moras pertusis mak hanesan: konvulsaun, liman ain toos tanba oksijéniu menus iha kakutak, pneumonia no bele mate. Prevene moras pertusis liuhusi vasinasaun pentavalent doze tolu ba bebé iha semana 6, semana 10 no semana 14. No mós, vasinasaun DPT doze ida ba labarik tinan ida fulan 6. Moras tetanus ne'e moras hanesan ne'ebé? Moras tetanus nu'udar moras ne'ebé akontese tanba baktéria ne'ebé hela iha rai. Baktéria ne'e bele afeta bainhira tama liuhusi kanek. Moras tetanus dala barak kona bebé bainhira tesi bebé nia husar iha tempu partu. No bele hetan tetanus bainhira uza sasán partu ne'ebé la seguru ka kanek ne'ebé kontamina ho fo'er. Sintoma tetanus hahú iha loron 3 to'o loron 21 nia laran. Hanesan ibun, kakorok, kabun laran sai toos. Susar atu tolan. Múskulu sai toos. Estika an. Isin manas ho kosar. Komplikasaun husi moras tetanus mak hanesan falla iha respiratóriu no bele halo mate. Ruin kotuk laran tohar tanba estika an. Prevene moras tetanus liuhusi vasinasaun pentavalent doze tolu ba bebé iha semana 6, semana 10 no semana 14. No mós, vasinasaun DPT doze ida ba labarik tinan ida fulan 6, vasinasaun DT ba labarik tinan 6, no vasinasaun TT ba inan isin-rua. Oráriu imunizasaun nasionál. Bainhira ita halo tuir oráriu imunizasaun nasionál ho tempu ne'ebé loos, ita sei asegura katak labarik sira sei hetan protesaun di'ak liu hasoru moras hirak-ne'e. Sempre halo tuir konsellu husi pesoál saúde, keta haluha atu vasina ita-nia oan sira. Ita-boot sira-nia oan hetan imunizasaun tuir oráriu imunizasaun nasionál ka lae? Hein katak informasaun hirak-ne'e ajuda inan-aman sira atu kuidadu no proteje oan sira hasoru moras oioin. Ita-boot sira la presiza hanoin oráriu imunizasaun hotu-hotu. Tanba pesoál saúde sei ajuda fó hanoin kona-ba loron atu lori fali ita-boot sira-nia oan mai fasilidade saúde atu hetan imunizasaun. Husu nafatin pergunta ba pesoál saúde, karik iha preokupasaun ruma. No sempre hanoin katak família saudavel, família kontente.